Ki pe dir fami, mo espere ki zot serye. Bonne et heureuse année 2023 à vous. Zordi, mo pe amenn zot tchake ansam avek mwa. Mo pou al dan lesid, kot mo pou ale, mo pou al Pont Naturel, mo pou al fer enn ti letour Riambel. Mo bliye ki plas sa, nou pou ena Bel Ombre, nou pou ena Chamarel. Bref, pou ena ankor boukou landrwa kot nou pou ale dan lesid. Swiv mwa, nou ale, nou al tchake. Ki pozision, Suraj? Korek. Korek, bonn ane. Bonn ane, to osi, parey. Korek, nou pe al tchake inpe dan lesid. Be wi. Kot to amenn mwa promne la? La. Premie plas. An mem tan, Ebony Forest. Ebony Forest? Nou ale, nou ale, nou ale. Serye la, pa mo tann dir. Nou ale, Suraj, serye. Koumsa mo kontan. Bon, Suraj, mo pa tro konn lesid, mo pa tro kone pran radio pou al Chamarel, pou al Ebony Forest. Konbien minit apepre ki ler nou kapav rantre, hein? Depan sirkilasion ek, to kone, lesid sa. Savedir, enn maximum enn 45 minit de rant Chamarel. Radio, enn dimans an konfi la, ki ou fer? Ah, pa bizin koz sa de fwa mwa sa. De bout zanana, de bout mang. Bien pase sa. Enn gou la. Savedir ena nou kot Karim Bocas Trading, Ananas chez Anas. Zoli sa, konfi papa. Nou dan lamari la, non, Suraj? Bonzour. Bonzour, ki manier? Korek? Sa misie ki akote mwa la, la, li fer enn eloz lor konfi la. Wi. Ti paspor la. Si ou gagn mete enn zanana, enn mang, enn zanana, enn mang. Zoli. Zoli, zoli. Ou Suraj, li bizin met bien piman li, hein. Rosi bien ou. Mo mama. Mersi. Koumansman lane, mo'nn bien manz piman la, nou met enn ti poz ar piman la. Gout sa enn gou la. Mo mama. For. Top, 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 top. Badjina, sa pa mem, mo krwar meyer konfi la. Non, me onetman, hein. Tamarin, hein. Waw. La nou ale, la nou ale. Nou kal nou ti kof nou, nou korek la nou, kot nou ete. Ti mari bon seman, hein, badjina sa for. Sa tamarin la. Lo. Eh, la direksion Ebony Forest? Wi, direk, direk nou ale. Nou fini manz nou ti zanana, nou fini ranz labous, nou fini tou. Aster la bizin fer enn ti trail, mars marse inpe. Nou al vizite inpe, nou al aprann ki ena dan Ebony Forest. Zoli larout selman, rien a dir, nou bat nou ti 52 kontour. Selman kouma sorti sa ler la? Mo pa ti atann ki lesid pou fer so, hein? Ah, mo inpe soke. Mo kone nou an ete, me fer so koumsa, mo pa ti kone. Me bon, linportan se nou arive, arive. Suraj. Zoli parkour, zoli sime, 52 kontour la, mo resi sibir li. Be la nou fini arive, la nou bizin fer ti letour, nou gete. Eh, sa ki li, koumsa mo kontan kan to koze. Mete lok ladan, mete lok. Se bon. Ale. Teti? Bonzour, sa va? Bonzour, mon frer. Korek, korek. Move tchak sa pou vinn la. Wi, move tchak. To'nn fer enn bel larout depi Port-Louis. Enn long larout. Wi. Erezman Suraj la. Suraj ki kondir. Bon, redir ankor enn fwa 52 kontour la. Inn sibir. Arive, mo dir, mo fer oblize. Ayo, papa, ayo, pa fasil. Bon, Neti, premie fwa mo vinn Ebony Forest. Net, brief nou enn ti kou la. Bon, nou toudabor, nou fer plis larandone. Ok. E nou fer larandone, balad an 4x4. E nou enn sit de konservasion osi. Dakor. Donk, dikou, la, pou to experyans, nou pou esey melanz toulede. Enn ti bout an 4x4, enn ti bout apie. Ok. Donk, koumsa, to gagn toulede kote nou sit. Savedir feel sa vibe la bien mem, kouma dir. Wi. Ale, mo kit tou dan to lame, organiz nou, par ki nou koumanse. La, nou monte, nou ariv ver nou 4x4. Nou koumans par pli fasil. Ale. Lerla nou sofe. Alor, si mo konpran bien la, nou pou bizin mont touzour sa leskalie la, la? Wi. Sa, enn ti lesofman, to mont dan 4x4. Apre, nou pou al fer enn ti lamars taler. Sa, nou ti pano pou explik bann dimoun kifer pa bizin zet salte dan lafore. Donk, letan zot degradasion. Plastik, par exanp, li pran telman letan ki nou pa pou kapav kont li, nou met li never. Aster la, imazine, sa plastik koumsa la lor later, sa isi dan lamer. Sa mem. Ditou pa? Linpak ki ena lor lavi marinn. Zisteman, nou sorti dan Port Louis, nou trouv lapolision ki ena. Nou onet, polision. Wi. Me la, kan nou vinn la, nou pou respir ler fre. Yes. E sirtou, konekte avek lanatir inpe plis. Sa mem. Olie ki sa bann gro, gro batiman la toulezour. Vwala. Donk, isi, zot bien depeize, relax, pran ler, pa kas latet ek lamars la. Zis profit letan ki zot pou pase dan larezerv. Waw. Vwala. Sa se nou transpor? Sa se le transpor pou la première partie de la visite. Ah, dakor. Ben, allez-y. Mersi. Nou bizin atas nou sintir, tou sa? Bien sir. Oh. An sekirite, parski nou pou bouz inpe dan 4x4. Ok. Kan nou pou monte. Mo espere zot konfortab deryer. Wi, wi, nou konfortab. Nou alez, nou alez kot nou ete. Sof si nou ti bwar dite la, dite la ti pou bouz, bouz la. Me sinon, sa va. Zot pou trouve lor mo drwat, wi, nou ena le Piton Kano. Ok. Donk, nou rezerv al ziska some Piton Kano. Savedir pick-up point pou al laba, li pa boukou, me selman 400 met. Me intans, 400 met pou fer lamontan. Wi, intans an pant. Ok. Wi. Bon, nou arive. Ale, nou ale, donk la, nou o pick-up point de Sublime Point. Ok. Nou al check nou ti lavi. Alor, Netty, sa ti balad ki nou fer dan 4x4 la, eski ena dimoun fer sa apie? Wi, bien sir, bien sir. Parski nou, vreman, nou ankouraz bann dimoun pou marse. Donk, la, pou monte ziska Pwin Sublime, ena apepre 2.4 kilomet depi nou sant dakey. Donk la, dan vann, nou fer li kelke minit. Wi. Me apie? Li pran omwin enn sinkantenn de minit. Sinkantenn de minit, ok, ok. Fizikman, ou prepare pou li selman. La, nou pe al lor nou pwin-de-vi, ki nou apel le Pwin Sublime. Dakor. Mo pa pou dir zot plis, mo pou les zot dekouvrir li par zot mem. Ok. Koumsa, pou ena plis emosion. Ale, enn ti kou la. Me mo kapav dir, ale, dizon, ou travay la, Netty, se bon. Wi. Mwa, mo met enn ti sort, enn ti soulie. Wi. Sora ti pa apropriye selman pou li vinn la. Sof ki le problem, se ki mo pa'nn dir li kot nou pou vini. Be, an 4x4, li touzour sa va. Wi, an 4x4, li fer li apie, la, li bizin bann sousir de mars, swa enn sort, swa enn pantalon konfortab. Ah, me kouma li rant lakaz, fini gagn kor. Wi, wi, wi. Si li fer enn randone, fini gagn kor. Pov Souraj. Mo osi, mo pa'nn dir li sa. Mo mesanste, mo isi. Wow la. Sa, se nou pwin-de-vi. Inkrwayab. Donk la, zot gagn tou le sud-ouest de lil, avek le Pouce, zot pou trouve o fon. Wi, nou trouv li. Donk, zot sorti par le sant. Donk, ena le Pouce o fon. Waw. Nou apepre a 402 met d'altitid, donk depi lamer. Donk, enn zoli panorama an plas. Kapav vini amenn ti fotey, tou sa? Ti fotey, non. Nou pa les piknike sir plas, me nou ena nou ti platform la, zot anvi relax, nou ena enn ti snack avek so bann ti gato. Ah, sa interesan. Wi. Sa interesan. Parski nou, kan nou vinn, nou trouv enn vi koumsa, nou pa anvi bouze toutswit. Vwala. Nou anvi kas nou poz. Vwala. Pezib. Wi. Trankil, dan nou ti kwin, respir enn bon kou. E nou, nou apel sa nou no stress zone. Donk, se enn stress free zone. Zot vini, zot pas zot letan. Nou ankouraz bann dimoun touzour vinn lematin, parski koumsa zot gagn full letan pou pase, dekouvrir larezerv, marse a zot ez. Donk, nou vinn enn randone dan lanatir pa pou prese, se vinn pou relax. Wi, se vre. Pou relax, pou kapav apresie, trouv tou ti detay ki ena, bann ti zwazo ki petet nou pa abitie trouve, ki ena dan nou rezerv. Donk, nou ti sa demontre tou le serye de Ebony Forest. Zot inn aksepte koup sa bout feray la, me les sa pie la pouse. Wi, se enn plant andemik, donk sa se enn bwa siklonn. E nou prezerv li, se enn bwa dir, enn slow grower, kouma nou dir an angle. Donk, tay, so letan ki li pou pran pou vinn sa sirfas ki nou koupe la, enormeman de tan. Ok. Donk, nou esey prezerv li tan ki posib. Tre bien. Nou kapav kone konbien tan sa pie la, apepre, pou li vinn la, la, la? Bon, vreman difisil de dir. Nou kapav zis estime, petet deza dan enn vintenn dane. Vintenn dane. To. Donk la, nou fer enn ti stop, zis pou montre zot enn ti plant ki extra rar lor Moris. Donk, nou apel sa enn bwa koray. Ok. Li enn plant ki an danze kritik d'extinction, ki, biensir, andemik a Moris. Donk, zot pou trouve avek bann ti fler mov la. Donk, se bann, kouma dir, bann koray. Wi, bann brans de koro. E sa plant la, avan 2006, ti ena mwins ki 10 a Moris. Ok. E avek la restorasion ki nou fer lor sit, nou retrouv pa mwins de 40, donk apepre 42. Nou, nou ena nou bann proze de konservasion. Wi. Donk, sa, ofe, nou osi, nou bizin kontrol bann predater dan nou proze de restorasion, parski zot ena enn linpak, kouma ou dir, tel ke sinz, me sirtou lera, tousa. Wi. Zot ena enn linpak lor nou bann faun andemik. Nou pankor ariv plas kot nou pou marse. Nou fer enn ti pwin lor la, wi, montre nou enn ti pi. Parski la, vi ki li an period de florezon, donk li bon zot resi trouv so ti fler kouma li ete. Zo, fini fatige? Soley la djam. Nou ariv ler marse la. Nou ale? Ayo, papa. Nou ale. Ale, kouraz. Enn ti bout ankor. Allons promener dans le bois tandis que le loup n'est pas là. Le loup est là, Souraj. Li la mem. Donk la, nou pe al fer enn ti bout nou Ridgeline Trail, ki lonz lakret lamontagn. Ok. La, nou ti pwin de vi di mond. Bon, ti lamontan. Espere zot pa per sa. Rod so soulie, Bettini. Ki serye la? 10 minit, li mont sa kouma dir non, li dir tou de. Souraj mem pe soufle. Enn ti pwin de vi ki mo ti anvi amenn twa. Oh, nice. Mwa, pou mwa, mo apel li Seul avec le monde. Ena dimoun ena pie fri kot zot lakaz. Wi. Kouma trouv pie la, ti mang tonbe, degaze koupe. Kouma trouv fey fer dezord, koupe. Wi. Me ki pou reste enn zour, nou pa pou ena fri? Nou pa pou ena fri e nou pou bizin aste. Pou bizin aste. Donk, aste, pri monte. Donk, kan nou ena li lakaz, kouma mo pe dir, nou ena enn pie dan nou lakour, li donn nou lonbraz. Donk, nou pa pou gagn sa saler la kot nou. Donk, touzour bann plant, li itil. Wi. Wi. Mem si li pa pe raport fri pandan enn de trwa lane, pa grav. Pa kaste. Nou bizin trouv so kote pozitif, nou pe gagn, nou pe rafresi. Monte ti difisil. Desann ti difisil. Sel zafer ki pou fasil la, mo rant dan pick-up, to amenn mwa anba. Ale. To relax enn kou. Wi. Non, me malgre li difisil, sa vo le kou. Sa vo le kou. Non, kouma mo dir, nou bizin fer Fizikman, nou, bon, ale, fizikman, mo pa adapte pou li, me Pa zis sa, se zis ki nou bizin fer enn tigit vit. Donk, akoz sa ki mo dir vini, relax lematin, pran zot letan, zot rit. Wi, mo pa bizin pres twa pou to marse. Pa kouma Souraj pe dir mwa, pouse vites ladan, pouse vites ladan. Non, se sa ki apel kamarad sa, mo dir ou. E, Netty, ki nou fer? Ale, ale. Nou rantre. Ale. Netty, mersi pou lavizit. Plezir, plezir. Premie fwa mo vinn la, j'ai adoré, me premie pa dernie. Wi, bien sir, to bizin revini, vini avek lafami, amenn ankor lekip. Fasil, fasil. E pa zis sa. Mo promet twa, prosenn kou mo pe vini, mo bat sa apie. Ale. To akonpagn mwa selman. Wi, wi, pena problem. Bat sa apie, wi, wi. Sora dir mwa li bwar lasenn. Ziska Piton Kano, se mwa, hein. Pardon? Piton Kano. Me pa tro ot. Nou eseye, nou eseye. Kot sa lipie la amenn nou, li amenn nou, nou pou fer li selman. Korek. Mersi boukou ankor enn fwa. Pa problem. Bel vizit. Alor, lezami, la, sa ki pou arive, se ki nou pe kit Ebony Forest, direksion enn lot baz, pa mwa ki pou swazir sa, se Souraj, nou pou zwenn li dan loto e li pou dir nou kot sa li pou amenn nou. Ay la, Joe. La, nou ariv Curious Corner. Curious Corner. Se enn ti baz. Bonzour, mo frer Thierry. Bonzour, ki manier? Korek. Korek. Bonzour, Souraj, ansante. Ti amenn mwa promne partou. Alor, nou ti pe dir, Souraj ti pe dir mwa, nou vinn Curious Corner, nou aprann ki non la inn sanze, vinn Curious Chamarel. Wi. E ofet, Curious Chamarel, li'nn koumanse, li'nn gagn, an 2014, an fevriye. E se de Zangle ki gagn le briyan ide, kouma dir, pou met sa o pie, enn galri dar e dilizion interaktif, kot vreman tou bann dimoun trouv zot plas, ki swa bann zanfan, bann adilt, tou personn zot santi zot alez pou fer vreman, pou fer bann aktivite isi. Super. E sinon, Thierry, nou trouv enn ti loto an plant, ki mete for sale. Konbien apepre? 250 a debat, konbien nou kapav aste par la, hein? E kouma zot trouve, Curious Corner, akoz tou bann zafer enn tipe kirye. Wi. E donk, ena bann ti badinaz, ena bann ti joke, ena bann ti, kouma dir, bann zafer ki pou vreman nou trouve ki pe inove e li res kontign inove mem, parski a sak fwa, bann la remet bann nouvo zafer dan program la, isi dan mize la. Ben, zisteman, la, nou ena enn pe andan. E vini, mo invit zot rantre, silvouple. E viv sa lexperyans la. Ale, Souraj, ale. Vwala, e ofet, Joe ek Souraj, zot vizit koumans isi, dan sa bibliotek la. Zot bizin rod enn laport pou zot sorti. Sa se nou premie suspense kan zot rant dan Curious Corner. Ale, si zot kwinse, li pou difisil, kouma dir, pou zot sorti isi la. La, nou bizin donn zot enn bann ti tips. Ale, si mo pe bizin trouv enn laport la, eski mo kapav eseye la? To kapav eseye, me mwa, mo dir twa nanye. Ale. Bon, li paret. Bon, se Souraj. Li evidan, li ena enn laport. Non. Non, pa isi antouka. Pa isi. Rod, rod li, rod, rod li. Nou bizin gagn li, se bon, nou bizin gagn li la. Bizin enn bouton, bizin enn bouton. Sa ki pou arive la, lezami, pa bouze, nou pou rod, rod li, nou pou gagn li, se bon. Krwar mwa, nou pou gagn li, nou pou gagn li, pa bouze. Bon? Alor, la, lezami, nou resi sorti dan nou pies, nou resi kone kot laport la ete, nou pa pou dir zot, nou gard sirpriz, kan ou vini ou isi, ou sey rode, ou gete, hein. Pa vinn rod indis, nou pa pou donn zot, krwar mwa. Nou fatige rode, nou resi gagn li. Maintenant, c'est à vous. La, nou dan enn pies tre interesan. Thierry, donn nou enn pe plis de detay. Vwala, nou dan Ames Room, kot zot pe trouve lasal la, se enn lasal ki vreman mistran, kouma nou dir an kreol. E enn kote kot zot paret, zot paret gran, enn kote zot paret tipti. Get la, Souraj kouma li isi. E Joe, get ki groser vini, get ki longer vini, get ki kalib. Souraj, ou al lekol la? Eh, kan mem ti primer, non, Thierry, ki ou pe dir? Me wi. Zot anvi sanze aster? Nou sanze, nou mete? Fer linvers, nou gete kouma vini. Bon, regard Souraj. Se bizar, non? Wi. Ale, kouma li apel sa lasal la, Thierry? Ames Room. Ames Room. Wi, exakteman. Alor la, lezami, nou dan enn pies enn pe spesial, enn pe pli sonb, avek enn ti lamizik dan background ki tre medieval. Thierry, nou pa'nn retourn dan lezane 1500, 1400 la. La, kot nou ete? E mintnan nou dan enn labirint de mirwar, nou pou rant dan enn, kouma nou dir an angle, mirror maze. La, zot bizin esey trouv lasorti par zotmem. Savedir, dan Curious Chamarel, nou les rantre, me difisil pou zot resorti. Ok? Donk, mo invit zot vinn rezwenn mwa dan labirint la. Get figir Madraka, gete, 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 gete figir Madraka. Li ena zanfan, hein, Thierry, mo fini dir, li bizin retrouv so bann zanfan. Atansion, hein. Ale, let's go. E zot bizin pa touse, zot bizin marse dousman. Ok. E de Clémence e de Souley ki akonpagn nou a la kamera, me se normal. Sa se normal. Bon, ben voilà, lezami, nou fer nou letour isi dan Curious Chamarel. Mersi a Thierry, nou gid azordi. Bon, se vre ki apre tou depan ler ki nou vini pou gagn meyer foto. Donk de preferans, si nou vinn boner, Thierry. Le matin, wi. Le matin, lideal le matin. E sinon, ben, si ou ti anvi azout kelke soz konsernan Curious Chamarel? E vwala, mo invit tou bann dimoun ki kirie, tou bann dimoun ki vreman kontan bann zafer ki inabitiel. Donk, se enn lie ideal pou zot. Kot vreman zot pou bizin dekouver par zot mem, zot pou bizin dekouver bann ilizion la, zot pou bizin esey, kouma dir, kas sa latet la pou konprann bann zafer. E vwala, inik a Moris, e se enn lie ki rekomande lor TripAdvisor. Joe, nou arive, nou arive. Destinasion. Ki destinasion sa? Bien dormi sa. Eh, larout la long, man. Wi. Ki destinasion nou arive la? La, nou ariv Pon Natirel. Pon Natirel? Ki bann pon to kone, twa? Mo konn Pon Grande Rivière, kot mwa. Pon Lardier. Pon Natirel, to kone? Non. Nou al vizit sa. Ki lamer, hein? Be wi. Wi, se bon, loto pa travers la. Bon, be, sa bann ros la. Bann nou la. Eh, sa bann vag la, mat, eh, la, kot to amenn mwa? Chek sa bann vag la, chek sa bann vag la. Mo chek sa bann vag la, kouma dir, enn zafer normal. Non, be isi normal, pou isi. Isi pena resif. Sa pon la, ha? Sa enn pon la, ha. E twa, Souraj, kot to amenn mwa isi, twa? Zis pou get bien mo gagn vertiz. Ena dimoun marse lor la? Wi, ena dimoun marse, fer foto, me danzere. Benn labriz, net fer twa dezekilibre. Sirtou vag. Ah, sirtou vag. Bon, li inportan pou nou dir bann dimoun osi ki pe get nou, pe ekout nou. Wi. Kan vini, bizin fer atansion. Danzere. Ena ki kontan sansasion for, ki kontan mars lor sa bann pon la, anfin, lor pon la sirtou. Me li pa konseye. Nou ariv rezerv Bel Ombre. Bel Ombre Nature Reserve. Antouka, nou bat enn long larout. Wi. Se pa serye, selman nou gagn bann ti dialog serye, rakont nou ti lavi personel. Nou aprann kifer dodo, akoz kifer dodo pa anvole, pou ki rezon, nou resi kone. La, nou ariv lor resepsion. Bonzour, Joe. Bonzour, mon frer, ki manier? Korek, super. Korek. Ah, mo espere nou pa'nn tro tarde. Me non. Nou sey trase dan lesid. Erezman, ena Souraj ki la, ki vinn akonpagn mwa partou, kouma dir. Mo amenn zot fer enn safari. Ah, sa osi enn safari? Zoli sa! Sa, se enn map de nou rezerv. Dakor. Savedir la, la nou la, la, hein, kot nou sant dakey. Ah, nou sant dakey. Ok, dakor. La, nou pou demare isi. E rezerv la, li fer 1300 ektar, bien gran. Pou pran plizier zour pou vizite. Zordi, nou pa pou vizit tou sa la. Nou pou fer dan sa parti la. Ok. Alor, se la kot nou deroul tou nou bann aktivite, quad, buggy, 4x4 safari, randone, tou isi. Dakor. E aster la, Lavin, si, kouma dir, nou kapav pran li lor ledwa, nou montre kot sa nou pe ale la, savedir nou sorti la. Alor, pou 4x4 safari, nou sorti la, nou travers larout prinsipal, mem pa 5 segonn, pou rant dan enn semin prive. Ok. Ok. Nou pou pas ant san kann pou gagn akse rezerv. Li ase lwin, anviron 5-10 minit roule. Dakor. E la, nou pou fer tou sa, nou pas ar bann pwin de vi. E nou pou aret kot enn kaskad. Nou amenn enn mayo de bin. Get sa, mo pa'nn mazinn sa, ou le krwar? Mo desann dan lesid, mo desann dan lesid, mo pa amenn enn ti sort naze, nanye. Fasil. Pa fer nanye. E isi, ofet, pre kot kaskad, nou ena pa mal bann espes andemik. Ok. Alor, deza, nou travay an kolaborasion avek Mauritian Wildlife pou prezerv bann espes andemik ki nou ena. Konn kestrel? Kestrel. Komie ti reste? Ayo, mo pa tro kone. Alor, ti res zis kat. E Mauritian Wildlife ek Park Nasional, li fer enn gran travay de nos jours, popilasion inn monte. e tre bien. Sinon, sa zwazo la inn frol lextinksion, parey kouma dodo ki... Ti ena zis kat, hein? Exactement. E nou ena pa mal de bwa debenn osi. Kouma zot kone, bwa debenn. Wi. Nou ti fer tour Ebony Forest, zis avan ki nou vini, me nou ti pe get sa bann bwa debenn la. Voilà. E kan nou fer enn lamars pou nou al kaskad, anfet, nou ena enn ti lamars 5 minit. Sa va. Wi. Ek lamars, ou kone. Abitie marse. Sa va, kouma dir. Sort lor parking, marse, rant dan radio. E le retour, isi mem. Isi mem, dakor. Wi. E la, nou donn zot enn ti boutey delo, vi sa saler la. Wi. Soley la, djam, hein? Fran, fran tou. Saler la pa koze. Alor, deza, nou pas kliyan anvironnman dirab, nou retir plastik, servi boutey. E enn zoli boutey, Poseidon Water. Ok. Zoli boutey. Pare? Pare. Swiv mwa. Ale, let's go. Ale ladan. Ale, Duke, nou safari. Mwa, mo pare. Souraj pare? Pare. Nou ale ladan. Ale. Swiv nou, swiv nou. Oze. Anou ale. Nou ale, anou ale, mama lo, me anou ale, mama lo. Sa lasomine la, la, Levin, pou ki zafer sa? Alor, isi, ti ansien lizinn sikriyer Frederica. Dakor. Ti konstrir an 1855, bel lepok. E lasomine la ankor? Lasomine la touzour lamem. Touzour pe tini. Exactement. Donk la, nou an plin dan larezerv. Dan larezerv. Dan larezerv. Savedir nou fini trouv lasomine kot ti ena lizinn sikriyer. Exactement. Alepok. Ki pe atann nou ankor dan sa rezerv la, la? Get devan, nou ena enn serf pe traverse laba. Ou trouve? Ah, zoli sa. Get laba, ena enn pe swiv par deryer. Ena enn pe swiv par deryer, wi, se vre. Wi. Zoli sa. Ena. Atansion, le. Ah! Spor sa, hein, vizit lasomine. Ah, se nou kone Per Noel ki problem gagn. Ah, sa mo konpran kifer defwa li pa vinn kot mwa. Eh, pa gagn kado sa lane la. Non, pa gagn. Kouma mo fer move zanfan? Aster, nou fer enn ti lamars, nou al Kaskad Lexemple. Ah, ok, nou fini arive tou. Fini arive. Ale. Enn ti kou. Pare 100%. Mama kan li mir so parfin extra. Ey. Pe santi kiksoz? Santi bon. Anfet, nou dir li Diam Rosa. Ok. Kone Morisien. Li santi kouma enn siro. Wi, bon, dizon, bwar siro frez. Wi. Samem mo pe dir, sa ti siro roz la. Wi. Nou rod enn meyer pou twa. Gagn dile fre net, zet sa ladan net, ta, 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 tout marye. Gagn meyer pou twa, nou fer twa goute. Ale. Non, ale. Omwin mo kone, mo pou kapav dir dimoun, ena enn zar bourzwa, enn zar bourzwa dan mo lame. Ti balad pou al larivier. Wi. Savedir, Lavin, kan ou'nn aret nou pou al larivier, enn ti distans de konbien la? Be, nou kapav dir mem pa 100 met. To kone, fo lezafer la. Ale. Pez li, to kas li. La. Manz lapo. Manz li? Manz li. Wi. Souraj. Mari bon. Li dou. Bien dou. Laba la, pli mir, malerezman, zwazo inn fini manze. Me, bien dou. Bien dou. To kapav dir to manz enn zan bourzwa. Enn zan bourzwa. Be la, par kont, zan bourzwa vinn mo fri prefere. Mo pli kontan li ki mang tou sa fwa la. Selman pou gagn li. Li difisil. Parski to tousel kontan sa, hein. Parski to pou gagn zako, to pou gagn, bon, vinn rod zot, mwa, pa vinn pran mo fri. Zot pran mo fri prefere? Enn tipe labou la, li pas akote. Labou la, nou manz ar li tou nou. Wi, la to atrap pie, to desann. Ale. Enn gou la. Anou desann sa la. Sa korek. Sa etap la, bon, se fe. Sa etap la. Dan trou, wi. Vwala. Bann trou la, isi, atrap kolonn. Sa, se bon. La, mars dan bann kavite la. Ok. Anfet, sa se enn de bann kaskad ki nou ena dan larezerv. Ah, sa se enn de. Wi, wi, biensir. E la, kouma zot kone, pena delo. Normalman, bon, ladan ena delo. Wi, ladan ena delo. Dan nou larivier ena angi, kamaron. E isi, isi? Isi parey. Me sakenn dan so kwin. Ok. E se la kot tou bann klian naze. Eski li profon? Li profon. Biensir, bizin konn naze pou rant dan delo. La, Joe, wi, nou sot kaskad, nou repran larout. Nou al tant enn sans si nou trouv enn de koson maron e serf. Ah, mo ti a bien kontan. Mo ti a bien kontan ankor. Nou ale. Sa bon, sa bon, nou ena lasans zordi, Swat. Ah, ti pou mal sa. Bizin ena lasans. Nou bizin krwar. Nou bizin optimis. Normal. Wi, Joe, to apresie to safari? Move kalite. Bien, anfin, kouma mo dir sa? Mo sirpri. Sirpri ek sa wildlife la. E to serf? Serf. Malerezman, pa resi trouv sanglie, ki mo ti anvi trouve. Me bon, nou resi dekouver pa mal de soz, enn ti randone, nou al kot enn kaskad, enn kaskad ki, kan pena delo, li 3 met, me kan ena delo, li vinn 5 met, 6 met. Donk, zis pou dir a ki pwin li profon. Me la, sa ki mo kapav dir twa, Sourad, se ki linn ouver mo lapeti. Savedir, ou bizin met a manze. E mo konn enn ti bar serye dan Bel Ombre. Chez François, manze lor laplaz, minn bwi ladan, bori. Wi, wi. So ti dizef. Pare? Pare. Ale. Ale. Mwa, kom mo ete dan mwa. Tant nou gagn ariv vit laba, mo kontan dan mwa. Bon, Sourad, nou ariv dan bar sa. Wi. Aster nou al pas nou komann, parski kouma mo dir twa, lafin la pe trape. Wi. Pa pou tarde, pa pou tarde, kata, kata. Joe, yes, sir. Move kalite. Ale, brile. Sa la bouyon. Ah, bon apeti, mo frer. Manz sa, ou mo pou dir mwa. Sur ce, bon appétit. Bon appétit. Te dir, Sourad. Bien pase, pa bien pase? Bien pase. Bon, non? Bon, tamam. Ay, bien manze. Aster ki nou fer aster? Aster? Met enn dori? Non, lot aktivite aster nou fer. Enn lot aktivite? Nou ale? Nou ale. Get sa, Sourad. Yes. Pa pas par kat, sink sime, mo fini kone kouma arive dan mwa. Sant dekestri Amber, wi ou non? Wi. Hey, mo fini trouv latet sa seval la pe get mwa, koze. Ou espere to pou mont seval. Bon, mo papa pa permet mwa mont seval. Me mo kontan seval. Ale. Nou gagn enn kou si mo kapav zwe ar zot. Si bann la pa move ek mwa. Koumsa mo kontan. Bon, vwala lezami, nou retrouv nou isi dan sant ekestre de Riambel. Kom promi, nou ti balad dan lesid, li pe kontigne. E zisteman la, nou kas enn poz enn tipe a lonb, parski soley la djam isi dan Riambel, e pa bizin dir ou, dan sant ekestre bizin ena disab, ki vedir li atir plis soley, e saler la pe donn bal. A mes côtés, Steve. Steve, bonzour. Bonzour. Ki manier, korek? Saler, apart saler. Apart saler, apart saler, ki pa pe gagn lapli. Ki pa pe gagn lapli. Alor, Steve, dir nou, sa fer konbien de tan ki sa sant ekestre la li la, hein? Alor, sant la existe depi 91. Dakor. E ti koumans avek de box, donk madam Bungeon ki ti koumans avek so mari. Seval ti enn pasion pou li, pou toulede. Wi. Finalman, letan zot koumans mont, monte, ti inpe bwa lontan isi. Donk, zot pran seval, zot mont, mont dan bwa, laplaz. Lerla, dimoun inn trouv zot pe mont, monte, pe sez, zot koumans poz kestion, eski nou kapav vinn aprann, eski nou kapav sesi, sela. Donk, finalman, zot dir, "Ok, vini." Donk, enn inn vini, de inn vini, trwa inn vini, finalman, inn gagn enn bon ti group. Ranplas de seval, zot ariv a set, wit seval. Lerla, zot gagn lide enn zour, zot dir, "Be, nou ena laplaz akote la, kifer nou pa fer bann balad, pou fer bann balad touris?" Se la ki zot koumans lans zot dan lekotourism e fer bann balad a laplaz pou bann dimoun ki inisie deza oubien bann debitan, anfin, nou kapav dir pou tou, hein, debitan, advance, peu importe, intermediaire, peu importe. E zisteman, donk, e osi, zot pa fer zis balad, zot fer osi ekitasion. Nou fer osi kour e depi out de lane 2021, nou manm de la fédération, donc le petit poucet de la fédération, nou fek rantre. Nou fer de trwa konpetision de saut d'obstacle e la, anfin, nou pe anvi train dimoun pou al dan konpetision dresaz osi. Bon, li enn tipe plis konplike, plis teknik. Donk, nou bizin gagn bann dimoun ki interese, ki kontan, ki pou kapav evantielman vinn fer li. Parski le cheval, c'est bien, c'est un sport très ludique, enn sport kot nou fer, boukou dimoun panse nou nek mont lor seval, seval la ki fer tou. Me ofet, se le kavalie ki fer tou. E souvan, kan nou mont enn seval, nou bizin form enn koup avek li. Nou bizin esey konpran so langaz, parski li kominik ar nou. Ena boukou zafer ki li dir nou, ki malerezman, boukou travayer pa konpran. E kan li pa fer enn zafer, olie ki zot esey konpran ki so problem, zot vinn inpe agresif ar li. E sa, se pa la vre fason pou monte. Nou bizin esey konpran, e kan nou monte avek douser, nou esey konpran li, nou kominik bien ar li, bann zafer pas boukou mie. Parski nou bizin konpran, kanmem, se 500 kilo de misk. 500, 540 kilo, e si li pa ti anvi aksepte nou lor ledo, pena sir nou mont sa. Kouma ti pou al mont sa? Kouma ti pou al mont sa? Li ti pou fer rodeo, nou ti pou zet nou lot kote dan karo. Me nou bizin dir gran mersi Bondie, zot aksepte nou. E nou, an kontreparti, fode ki sa moman nou vinn fer di seval la, ke se swa an leson, ke se swa an balad, fode se enn parti de plezir pou le kavalie e pou le seval. Fode pa nou pans ka nou selman, nou bizin pans o seval osi. Exactement. Me osi, ale, pou bann zenn ki interese pou mont seval, ki interese aprann lekitasion, ki interese pou vinn isi mem, parski ou ena bann seval ki bann dimoun si kontan get lekours pou rekonet. Bon, la devan mwa, ena Bug. Wi. E pi ou ena Captain Magpie, wi, enn seval de klas. Sanpiona 3 an. E mo kone sa interes zot pou vini, pou eseye. Donk, dir nou ki laz, bann pwa ki bann dimoun bizin fer. Alor, nou pran minimum apartir de 5 an pou bann poney club, bann zanfan. Nou ena kat poney Shetland isi avek ki bann zanfan kapav koumans monte. Wi. Apre, enn fwa ki zot koumans grandi, zot ena sifizaman longer lazanm e sifizaman teknik pou zot ares lor enn seval, la nou met zot lor seval. Pou bann dimoun ki anvi monte, ke se swa adilt, ke se swa anfan, pwa maximum 95 kilo par rapor o seval, pou nou respekte, pou nou pa tro met tro boukou pwa lor so ledo. Wi, bien sir, bien sir. Epi bann aktivite ki nou fer, donk nou fer lekitasion de lwazir, kot enn dimoun li kapav vinn aprann, li anvi zis aprann mont enn seval, li konn trote, galope enn tipe lor li, pou li kapav evantielman demin fer enn balad lor laplaz ou dan lebwa, peu importe, a Moris ou ayer. Nou fer osi bann kour lekitasion vreman teknik, savedir kouma vremem mont enn seval, fer dresaz, fer de lobstak avek zot. E pourkwa pa partisip dan bann konpetision, parski kom zot, nou form parti de la MEZEF, ki permet nou osi al fer bann konpetision, e esperon biento nou pou kapav host bann konpetision noumem avek le nouvo sant ki nou pou ouver a Chamonix. Ah, me se siper, se seki mo swete, ki li kontign res enn sikse, ki zot kontign akeyir bann sevo ki la e fer bann Morisien viv zot pasion. Wi, seki dimoun bizin konpran osi, se ki li enn aktivite lidik e kan zot pe vinn fer seval kot nou, ke se swa balad oubien ke se swa pou monte, pou aprann monte, zot pe ed nou kontign get sa bann seval la, pe ed nou kontign sov sa bann seval la, parski si nou pa sov zot, bann la, zot nepli performan de kours, la zot ena problem lasante. Si personn dan bann klib ki existe dan Moris pa pran zot, bann seval la, malerezman, bann la pou etanazie zot, parski pena plas pou zot. E se kan zot vinn monte, zot ed nou kontign get sa bann zanimo la, kontign get zot, e anmemtan viv nou pasion, zot kapav vinn viv zot pasion osi, petet li kapav vinn enn pasion pou zot osi. Me Steve, enn zafer mo kapav dir ou, pou lane 2023 la, donn mwa de lankourazman. Wi. Perdi kilo. Bes pwa. Vinn omwin 95 kilo. Sa mo ti dir la, bes pwa. E aprann mont seval. Avek gran plezir. Al bes pwa la, mwa avek gran plezir. Kouma mo pare, mo pou fer li vinn omwin 80. 80, ti pou top. Parski ena bann kavalie ki, ena lezot klib zot aksepte, me nou, pou le bien-être du cheval, Non, non, me si mo trouve ke nou pena bann seval porter isi, malerezman. Non, me si mo trouve ki tan nou kapav diminie pwa la, li pou bon pou nou kapav. Mem pou lasante, pou bon. Voilà, donk, apre nou kapav sot 1 met 20. Ah. Donk, savedir nou fini konpran la, hein? Savedir, vinn omwin 80 kilo, aprann mont seval, apre, la, si vinn enn bon, kapav fer konpetision, alor. Mersi boukou, Steve. Mersi. Bien kontan nou zwenn. À la prochaine. Et à très bientôt. À cheval. À cheval. À très bientôt à cheval. Oui, à cheval. 80 kilos à cheval. 80 kilos à cheval. Merci, Steve. Allez, plaisir. Top. Allez. Come on, Sparky, let's go. Come on. Sa mo bon kamarad sa. Bonzour, papa. Sa ye la? Lavi dous, dan Sante Kes. Bien galoupe dan Saint-Mars. Zordi mo vinn rann enn ti vizit. Bon zanfan. Dan laba aster. E ki fer dapre to latet? Ale, vini, vini. Ale, vini, ale. Adrwat. Good boy. Ki mo'nn fer twa pou to rod mo twa? To ti kone mo amenn enn pom pou twa. To'nn ankoler. To'nn ankoler ar mwa. Ok. Les li. Les li, to'nn ankoler ar mwa, les li. Kouma zot inn trouve, lezami, mo'nn esey amenn Come on Sparky. He's a good boy. Me selman 500 kilo de misk akote ou, ou santi li pase. Voilà, sa sete nou ti tchake dan lesid. Souraj, mersi boukou pou sa ti balad la. Mersi twa mem. Mo espere nou refer sa, me sa fwa la dan lenor. Fasil, fasil, biento. À très bientôt. Très bientôt. Bonne année à la famille. À la famille. Bonne année chez vous, à la famille. Amusez-vous bien. Bye bye, take care. Mouah.